Congress asong ke corruption chepanglim kacharli-iji LP School lo pura ex EM Rensing Bey kaningje aputhak Congress atum lamvoi kipi. Ex EM Rensing Bey kopi apotsi Congress pen kache-o nangkok ma aputhak pherangke angno chikubirsi Congress APCC ameiphu Gaurav Gogoi ke Congress along ko-ansi chepanglim thek ma halaso abangphu bangphi aphansi arpu kethe kepek-ipi. Seta corruption keklem thekthe atum aphan ke ajat arpu ta pekponpe. Lasi Congress asong ke isi corruption kacharli LP School asonsi mandetlo. Lasi neli ning dokdesi Congress pen che-osi BJP along kedun pusi Bey asangho chethan. Gaurav Gogoi kapinchong abang ke non lahelo, corrupted atum aphan langsi leader si. Nangli chini, ba kadokave nangtum anta news channel atum anta paklangbomlo. Je Sikari Enghi ke Amreng Reserve Forest athengpi ke forester pu amen pensi laso athengpi chonghu-etsi, laso reserve anghu-et. Laso akorte abang, non abang ke, Augustine Enghi abang ke furniture dukan amen pensi, alangli reserve forest along kedo athengpi kadokave an chonghu-et. Laso kechonghu thek apot, laso corruption keklem thek apotsi, laso a-reward, mane laso anong-e, laso puroskar kipisi, non abang ke APCC pen Gaurav Gogoi ke laphan president arpu pidetlo. Lasi lason corruption keklem pen ne pulote, laso ahormu abang ke neli kebuji abang lahenlo je corruption keklem thek amonit atum aphansi arpu kipi, corruption keklem thek amonit atum aphansi kache awai kethe kehok, corruption keklem thek atum aphansi monit keme kehok. Lasi neli kipuji abang ke India along jongsi corruption keklem kopine ajat do pulote, corruption kacharli adim. Mane Congress ke corruption kacharli adim isi LP school lo, primary school lo. Congress ke corruption kacharli adim isi a-primary school lo. Bangso aputhak West Kopili Mandal Congress Committee ahin pen pherangke amei kephaponsi alangliphan lamvoi pipon. Tangte alanglitum kaningjepon alamthe arju-ik sinang. Rensing Bey akehai alangli kaningjepon je Congress along kedolo pulo tangte LP school along ateng asonsi, ason kecharlipon ateng asonsi, la rajniti along asonsi alangli paphupon. Lasi kelenkari pen cheklok, pine charliji pulo de, klemji pulo tangte Congress alongsi dun nangpo pusonsi alangli ningjepon. Sitame alangli kechipipon je alangli kedo Congress along aji dingpiklo pusi pu. Seta alangli pini halabangso ahut, alangli Congress kedo ahut, alangli ke BJP heno pu alangli halaso ahut sorsapon do. Thoi phi sitame pini alangli akimi ketheklong pen pini Congress heno pu pen Augustine Enghi alangli ladak non West Karbi Anglong District President along lok pen aphi alangli aning kephophe, alangli kehangdun pen alangli chelongdundedet, arpu longdundedet apotsi alangli akoi keklem, kevang, kipitap ma pusi neli ahin pen abang ke alangli Bey sir aphan, Rensing Bey aphan alangli neli karju kangtung. Lasi nelitum Congress ahin pen ke nelitum lahai corruption keklem nang puta nelitum Congress along pen ke nelitum abang ke mondol pen chenglok, booth committee along pen chenglok, nelitum abang ke themjot, nelitum ke labangso corruption klem nangji pu alam abang nelitum ke ningjepon ta chethanponpe, ako ningje ta ningjeponpe. Lasi alangli kamunthiram abang ke chokchepiklo, bang akoi kipi abang ke nelitum West Karbi Anglong nelitum a-dynamic leader Augustine Enghi aphan alangli nane kecherap do, lason keklem kedam along, hanmir along do tang hala ik aphan, jitu ranger, deputy ranger aphan, alangli Sikari Enghi aphan haladak kekoiponsi alangli abang ke labangso angthek abang ke alangli paklang thek nangpo, pen laso alam abang ke nelitum chedondunde, pen nelitum abang ke angthek alangli paklang thek pulo tangte nelitum ahin pen ke nelitum chipudakji, je pini lo ke an tame alangli nelitum aphan nangkejapon, la constituency sirkep an alangli nangkejapon, nelitum aphan ke party keklem nangpo, kedam nangpo, ephrang kehaipon nangji, itum keklempon nangji pusi alangli nangpinkhat, la nangchotsi neli pini nanglitum aphan pu nangkechohan. যে আমাৰ আগষ্টিন ডাঙৰীয়া মাফিয়াৰ লগত জড়িত আছে। কাৰণ জড়িত বুলি ক'লে তেখেত জড়িত মানে আমিও জড়িত, অল মণ্ডল, ডিষ্ট্ৰিক্ট চব জড়িত। কাৰণ কিঞ্চিত মাত্ৰ তেখেতে দেখাব নোৱাৰিব তেখেতে জড়িত বুলি, কাৰণ তেখেতে জড়িত নহয়, আমি এতিয়া ডাটি ক'ব পাৰোঁ। কিন্তু আৰু এটা কথা, তেখেতৰ ল'ৰা ৰূপেশ বে, ৰূপেশ বে তেখেতৰ ল'ৰা হয়, সুপুত্ৰ হয়, তেখেতৰ সুপুত্ৰ হয়, ৰেনচিং বে ডাঙৰীয়াৰ সুপুত্ৰ হয়। তেখেতে ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙত এটা মাফিয়া চলাই আছে। কি মাফিয়া চলাই আছে? তেখেতে অবৈধ কয়লা, গৰু, তাৰপিছত গৰু, তাৰপিছত আপোনাৰ কাঠ, সেইকেইটা মাফিয়া চলাইছে। গতিকে নিজৰ ঘৰটো তেখেতে ঠিক কৰি লওক, তাৰপিছত আনক দোষাৰিব। আৰু যোনটো কাঠ মিলৰ কথা কৈ আছে, কাঠ মিলটো অলৰেডি বোলা ৰংহাঙৰ অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা অলৰেডি লাইচেঞ্চ আছে। আমি জানা মতে, আমি জানো তেখেতৰ অলৰেডি লাইচেঞ্চ আছে, সেইটো তেখেতে জানিব। কিন্তু আমাৰ ইয়াত কাউন্সিলৰ লগত, হেৰি, আমাৰ কংগ্ৰেছৰ লগত কোনো জড়িত নহয়। এইটো বস্তুটো বেলেগ, তেখেতৰ কথাটো সুকীয়া, এইটো বেলেগ, আমাৰ কংগ্ৰেছৰ কথাটো বেলেগ। তেখেতে বোলা ৰংহাঙে চলাই আছে, এইটো তেখেতে জানে। কিন্তু আমাৰ যে প্ৰেচিডেণ্টক তেখেতে জগৰীয়া কৰিছে, তেখেতে হেৰি কয়, কি কয় আপোনাৰ, কাঠ বিজনেছ কৰি আছে, কাঠ মিল কৰি আছে, তেখেতৰ দাদাৰ ইলিগেল আনিছে। তেখেতৰ দাদা হ'ল আপোনাৰ চিকাৰী ইংহি। চিকাৰী ইংহিৰ এটা ডিপাৰ্টমেণ্ট আছে, already CEM, autonomous কাউন্সিলৰ CEM। তেখেতে ডিপাৰ্টমেণ্টৰ এটা CEM হয়, চোৱা চিতা তেখেতে কৰিব। তেখেতে কোন? ৰেনচিং বে এইটো কথা ক'ব নাপায়, কাৰণ এটা ডিপাৰ্টমেণ্ট আছে, ডিপাৰ্টমেণ্টৰ এজন CEM আছে, DFO আছে, ৰেঞ্জাৰ আছে, তেখেতে চোৱা চিতা কৰিব। কিন্তু তেখেতৰ কথা বেলেগ, সেইটো ডিপাৰ্টমেণ্ট এটা আছে, গতিকে তেখেতে ইলিগেল লগাইছে। এজন সুস্থ শৰীৰ থকা মানুহক আমি ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজে তেখেতক হুপ কৰিছোঁ। আমাৰ ৰেনচিং বে ডাঙৰীয়া, তেখেতে আমাৰ লগত কংগ্ৰেছত আহিছে, ভালে হৈছে, একেলগত কাম কৰিম। আকৌ তেখেতে মানে অলৰেডি আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট প্ৰেচিডেণ্টক ইলিগেল লগাই আছে, এইটো আমি কণ্ডেম কৰিছোঁ আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট কংগ্ৰেছৰ ফালৰ পৰা, আমাৰ মণ্ডল কংগ্ৰেছৰ ফালৰ পৰা কণ্ডেম কৰিছোঁ। যদি তেখেতে যদি এটা ইলিগেল দেখাব পাৰে, চুলি পৰিমাণ, মই কৈছোঁ চুলি পৰিমাণ, যদি এটা ইলিগেল দেখাব পাৰে, আমি গোটেই মণ্ডল ডিষ্ট্ৰিক্ট আমি ৰিজাইন দি দিম। আমি ঘৰতে বহি থাকিম, লাগিলে পলিটিক্স নকৰোঁ আমি। তেখেতে দেখাওক ক'ত তেখেতে ইলিগেল দেখিছে। ঠিক আছে।